plaws, kuv coj nej los nrog kuv saib tus nyuj no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo nkauj tshaj plaws na. Tus nyuj no cob xub tiag tiag na, cev los zoo, yim los zoo, duav los zoo li na, cev zoo tshaj plaws na tus nyuj no. Yog ib tug nyuj zoo nkauj tshaj plaws na. Tus nyuj no nyob rau sab Kaus Hais na. Nyuj zoo nkauj tshaj plaws na tus nyuj no. Zoo nkauj tau xim yam nkaus li tus nyuj no. Zoo nkauj tshaj plaws tus nyuj no, leej twg nyiam los ho noog tau nyob rau khub Kaus Hais na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg li. Leej twg nyiam tuaj noog tus nyuj no na. Nyob rau khub Kaus Hais na tus nyuj no. Tus tswv cob khoom lub npe hu ua Rwg no na. Zoo nkauj heev na tus nyuj no. No yog ib tug nyuj zoo nkauj tshaj plaws thiab. Cov no, tus nyuj no zoo nkauj kawg na. Muaj poob nrov npe los lawm, tus nyuj no nyuj txawj na. Tus nyuj no ces lawv yeej hais zoo heev na, tus nyuj no yim los zoo, cev los zoo, xim plaub los yeej zoo heev, kub los yeej zoo heev na, tus nyuj no yeej tsis muaj qhov tib li na. Zoo nkauj tau xim yam nkaus, tsis muaj qhov tib li tus nyuj no. Loj siab ntshua zoo nraug kawg na tus nyuj no. Tus nyuj zoo nkauj tshaj plaws. Tus nyuj no zoo nkauj tshaj plaws, leej twg nyiam los noog tau. Tus nyuj no yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg. Npawg, koj txiv npawb xov tooj li cas koj puas laib? Tsis laib yog tsis ua cas. Tus nyuj no yog ib tug nyuj cob xub tiag tiag tus nyuj no. Nrau ob nplua los yeej lug lug na, tus nyuj no zoo nkauj heev na. Ib tug nyuj ej nyob hauv mov, nyob rau khub tim no yog Npab Oo na, nws nyob rau khub Nas Dis na, tus nyuj no.